And we could have the blossom as part of the scenery. How beautiful. もしローグワンの続編が作られるならば、ぜひ日本で撮影したいですね。そうすればこの美しい桜も登場させることができますから。はい。さあ、そして最後、ディエゴさん、いかがですか？ I love it, I love it. It makes even the Imperials look kind of nice and friendly because of the color. And I think we have to reshoot, Gareth, because I do think my character needs to be able to jump and fly like this. Yeah, so cool. It'll be just 1 or 2 days. We did try that, but you would always fall. Remember the idea? そうですね、本当に素晴らしいですね。もうとても気に入りました。またですね、帝国軍も非常にフレンドリーに見えるぐらい素晴らしいですね。色味のせいか余計そう見えるんだと思うんですけれども、またギャレス監督にちょっと撮影をちょっと撮り直しをしなくてはいけないところがあると思います。ちょっと私のキャラクターがですね、このように高くジャンプして飛ぶことができるということで、1日2日でできると思いますのでお願いしたいと思います。それに関しては、それやってみたけど、向かなかったんじゃないかって言ってました。さあ、そんないろいろね、撮影の時の思い出なも出てまいりましたけれども、はい。さあ、素晴らしい襖絵、本当に見事でございます。真っ白と黒の世界の中で、鮮やかに赤、ピンク、散りばめられていますけれども、はい。さあ、ということで、はい。さあ、準備の方が整ってまいりました。ではですね、ここで本日の通訳者の皆様ご紹介させていただきます。鈴木さゆりさん、大倉よし子さん、そして井原由美さんです。よろしくお願いいたします。さて、マスコミの皆様にお願いございます。ここからはですね、フラッシュを使用しての撮影はご遠慮いただきますようお願いいたします。後ほどフォトセッションの時間を設けておりますので、そちらでお願いいただきたいと思いますので、よろしくお願いします。さあ、それではですね、ここからはいろいろなお話を伺っていきたいと思うんですが、まず私の方から代表で質問をさせていただきたいと思います。まずはギャレス・エドワーズ監督への質問です。先ほど監督もおっしゃっておりましたけれども、スター・ウォーズシリーズ、こちらは日本文化に多大な影響を受けている作品ですよね。そしてまた本作、ローグワンでは 97.6% 不可能なミッションにローグワンチームが決死の覚悟で挑むという姿が、これがまるで侍が戦に出るような、そんな印象を受けたんですが、日本の文化、日本人の魂など、何か特に意識したところはありますでしょうか。もしも本編の中に少し日本的な要素が反映されているようなシーンがあるようでしたら、ぜひ少しだけでも教えていただければなと思うんですが、いかがでしょうか。Yeah, definitely. Basically, George Lucas was very much inspired by Akira Kurosawa. The Hidden Fortress was the film that became the blueprint for Star Wars. And so when I got to direct our movie, the first thing I did is I went and watched a lot of Kurosawa movies and took stills of photography from them and gave them to the design department and costume department. And we were very much influenced by things like The Seven Samurai. Without ruining it for people, for those who haven't seen it, the opening scene of the movie, I hope, feels like a Kurosawa scene that we've stolen. Basically, we always steal from Japan because they're the best. It's the easiest way to make a film. このスター・ウォーズシリーズ、皆様もご存知のように、ジョージ・ルーカスはですね、黒沢監督の、いろんな作品を参考にして、それを元にですね、黒沢さんの、隠れ峠の3悪人を元にして、ブループリントにして作っております。で、今回のローグネーションの中でもですね、黒沢映画の作品の影響はたくさんあります。で、かなり、黒沢作品の、いろんなスチールとか、写真、映像を見てですね、そして、デザインのデパートメント各衣装の部門とかそういう人たちに渡しまして、もちろん7人の侍の影響もかなりあります。このローグワンのオープニングはですね、まさに黒沢映画なんではないかというね、思わせるような、彷彿させるようなものにしたかったと思います。盗むならベストから盗めと思うんで、そういう意味では、日本の映画、黒沢映画から盗むのが一番いいと思います。ありがとうございます。さあ、続いてフェリシティ・ジョーンズさんへ質問なんですけれども、
フェリシティさんが演じられたジンはですね、一見とてもパワフルな差を持つ一方で、内面はとてもか弱い部分もあるという複雑なキャラクターのように思います。現代の女性が共感を持つように見えたんですが、ジンを演じられてみていかがでしたでしょうか。ご自分で意識された点、あとは共通点などはありましたでしょうか。Well, the thing that I was most mindful of was Jin's huge hatred for the Empire, which motivates her throughout most of the film. And at the beginning we see what the Empire has done to her parents, and it's something that has scarred her quite early on. And so whenever she sees stormtroopers, she has this instinct to just take them down. With as much ferocity and hatred as she can muster. So it was quite nice to play someone who had very clear drives, very clear objectives throughout the film. And I think with Jin, she goes from pretty much being a bit of a loner actually, and a bit of an outsider, someone who doesn't trust that easily, and then throughout the film we see her starting to find people she actually connects with, and in those connections there forms a strength and an intimacy between quite a disparate group of people who speak different languages, who come from different planets. On the surface they don't seem to have much in common, but underneath they share a great sense of determination and bravery and a goodness that binds them together. 今回演じたそのジンなんですけれども、すごくその帝国軍への像を持ったキャラクターなので、そのあたりというのが特に物語ほとんどのその彼女を一番動かしている原動力となっているので、その部分は意識して演じています。最初の方で、親へのある仕打ちを受け、それがに対して彼女はとても傷ついている。ですからストームトルーパーを見ただけで激しい像を持って戦う、そんな女性なんですね。そういった非常にそのクリアなドライブあるいは目的を持ったそのキャラクターでもあるんですが、物語冒頭ではちょっと一匹狼アウトサイダー的だった彼女が非常にその人をあまり信用しなかった、そんな彼女がいろいろとその自分と自分のと親密に、あるいはそのつながりを持てるような人々と出会って、そして友情を育んでいる。皆そして結果的にログワンのメンバーは違う言語、違う星出身だったりはする。ですから表面的な共通点はないんだけれども、その下には同じ決意、同じ勇気、そして同じ善の心を持った、人々で彼らが一つになって戦うという物語なんです。はい、ありがとうございます。さあ、最後イエゴリナさんへの質問なんですが、そのようなジンを支えながら、そして共に戦う頼もしい存在のキャシアンを演じられたわけなんですけれども、キャシアンというキャラクターの魅力は一体どんなところでしょうか。またご自身との共通点などありましたらぜひ教えてください。I have many things in common with Cassian. I lent him my body and my voice, my emotions, my time for 2 years, and I finally got it back. Really wanting to be a little bit more like Cassian, but no, I can't. He is a true hero, and he's a guy that is committed, that believes in the cause, and is willing to sacrifice everything. And that understands that teamwork makes you stronger. Many things I've been trying to learn all my life, and I just cannot execute the way he does. I would say that the most interesting part of the process of Cassian is that he doesn't see how he is going to be able to work with Jin. And through the process of this, he learns to leave differences aside and make sure that they become one, because that makes them that's gonna allow them to get as far as they want. You know, that we are capable of whatever we dream if we learn to find the strength in others. You know, and if we learn that numbers make us stronger. So I think Cassian is sending a message, a beautiful message, that I've received through my life by very key people that I had in mind when I was portraying this role, which is that we
if we get involved, we can fix things, you know. はい、私と、演じたキャシアンはですね、大変多くの共通点がございまして、まず、私の体であり、声であり、感情であり、また私の時間を2年間、貸していたという状態ですね、使ってもらっていたということがありますので、やっと返していただいたということなんですけれども、残念ながら私は、キャシアンのように、なりたいと思ってもなかなか彼のようにはなれません。なぜなら彼は真の英雄、ヒーローだからです。彼はですね、とても献身していて、その、一つのですね、目標のために全てを犠牲にしてでもですね、達成しようとする素晴らしい人であり、また彼が理解していることというのは、そのチームワークというのが、強さをもたらすということを理解しています。そして私はそれを人生を通してですね、そういったことを学ぼうとしているんですが、学んではいますが、キャシアンのようにそれをちゃんと実行うまくできていないというところがありますし、また、物語の中でのキャシアンなんですけれども、そのどのように真とうまくやっていけるのかというところが、あるんですが、キャシアンはですね、お互いの違いはさておき、その一つになるというところが大切だということを理解していますので、そういうところからですね、とても素晴らしいキャラクターがありますし、そうすること一人ではなく、とても遠くまで行けるというところと、その夢をですね、実現するのも、その他の人にですね、その強みを発見して、それを一緒に使うことによってより強くなる数というのは、とても重要であるというところがありますし、多くの人と支え合うということですね。そういったことが私が演じたキャラクターのキャシアンから伝わってくる大変重要なメッセージだと思うんですが、とてもそういったところでいろいろなことを直していくことができるという素晴らしいキャラクターだと思います。はい、ありがとうございました。ゲストの皆様に一つお願いがございまして、なるべく前の方を見ていただけるとということらしいです。申し訳ございません。はい、ご協力お願いします。はい。さあ、ここからはですね、プレスの皆様からの質疑応答の時間とさせていただきたいと思います。ご質問がある方は挙手お願いします。そしてご質問の際には必ず媒体名、お名前をお知らせください。よろしくお願いいたします。それでは質問のある方大きく挙手をお願いいたします。はい。さあ、それではですね、まず、こちらの黒いセーターの男性ですかね。はい、メガネをかけてらっしゃる。はい、お願いできますでしょうか。すいません、フリーライターのジムと申します。よろしくお願いします。監督にお聞きしたいことがあるんですけれども、今回ダース・ベイダーが登場しますが、どのようなシチュエーションでどれくらいのシーンに登場するのでしょうか。それともう一つ、今回エピソード4直前の物語なんですけれども、ベイダー以外にサプライズゲストが登場するのかどうかもお聞きしたいと思います。Thank you. I can, obviously there's lots of surprises in the film and I don't want to ruin it for people, but I can pretty much guarantee there will be more characters than what we're able to talk about today. But Darth Vader was a dream come true, getting to direct him. It was very strange. We'd be filming and film sets are very noisy and everyone's shouting and saying things and suddenly it would go quiet, quieter, quieter. And you think, what's going on? You look around and Darth Vader would be coming on set. And all of these 40, 50-year-old men on the crew would just turn into 5-year-olds and have their mouths open and no one could say a word. And we learned very quickly that we should do the rehearsal without the costume, without the helmet, because he looks so intimidating. Like, you can give direction to the actor, but as soon as that helmet goes on, you can't give direction to Darth Vader. It's like you get paranoid the whole time that he will force choke you or kill you if you make a mistake. And so it was amazing, but it was also a secret. You'd go home and your friends would say, "Oh, what did you do at work today?" You know, and you'd be like, you just couldn't tell them. You want to say, "I filmed Darth Vader," and instead it was like, "Yeah, just a normal day." You know, it's like it's making Star Wars. Yeah. So. ですね、ダース・ベイダー以外にもですね、キャラクターは出てくるということは言えますが、保証しますが、あまり詳しくはここでは言えないんです。しかしながら私にとってダース・ベイダーを演出するというのはもう本当に夢のようなことで、大体現場、撮影現場っていうのはうるさいものでみんながこう叫び合ったりしてるんですけど、なんかあるところからずーっと静かになってきて、あれ何が起きてんだろうと思って見ると、大体ダース・ベイダーがその現場に着いたっていうことで、40代のスタッフが多いんですけど、みんな 5歳の子供になってしまって、もう口をあんぐり開けてですね、もう誰も何も喋れなくなるという。そして
してリハーサルの時はダース・ベイダーが衣装を着てヘルメットをかぶってるともう何も言えないんですね。脅威がもう本当に怖くて。ですから俳優にはですね、できるだけこのヘルメットを取って衣装をつけないで、やってほしいというふうにリハーサルの時は言って、それですとダメ出しができるんですけど、ダース・ベイダーの衣装とか着てるともしかしたらフォースで殺されるかもしれないっていう状況なんで、彼には何も言えない。でこれすごく秘密裏にね撮影しましたんで、友達がよく今日どうだった撮影って言うと、ダース・ベイダーと仕事してたっていうことは一切言えないんで、まあ普通の一日だったよ、スター・ウォーズを撮ってたよっていうようなね、そういうふうに答えてました。なかなか面白いエピソードですけれども、じゃあどんなキャラクターが出るかはもう見てのお楽しみということで、楽しみに待っていたいと思います。ありがとうございました。さあ続いて質問のある方、大きく挙手をお願いいたします。じゃあそれでは、女性ですね、ブルーのシャツの後ろのエンジ色のような、はい、女性の方、髪の長い方、はい、お願いいたします。日本テレビ ZIP の尾崎里沙と申します。よろしくお願いいたします。皆さんにお尋ねしたいんですが、今回はエピソード4につながるストーリーだということで、歴代のキャストの方に会ってお話を聞いたことだとか、またアドバイスを受けたことがあれば教えてください。Did you ever speak to Carrie or anything like that? I met Mark Hamill, who came to set when we were shooting that sequence towards the end of the film that we can't talk about. はい、監督からキャリーにはあったのというふうに振られた、マクハミルにはあったというふうにおっしゃっていました。ちょっとそのシーンでって言いそうになって、言っちゃいけないのよね、お話ができない、物語終盤に向かうシーンの撮影を彼が見に来てた時にお会いしたわと。We were filming a scene. I was with Felicity, and we were rehearsing and talking about what to do. And suddenly, in the corner of my eye, I see Luke Skywalker, Mark Hamill, and Felicity's saying things to me, but all I hear is wah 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 wah. And I'm like, I am so sorry, Felicity. We have to go meet Luke Skywalker right now. And we go over to him, and as I go up to him, as I'm getting closer, he's wearing a Godzilla T-shirt. My previous film was Godzilla, and it was so surreal to see, like, my hero as a kid. I've never met him in my life, and I grew up wanting to be Luke Skywalker, and he's wearing Godzilla on his T-shirt. It was probably the weirdest day of my life, I think. その時ですね、フェリシティと、シーンをやっていて、でリハーサルをやっていて話していたんですけど、ちょっとこう目の片隅にですね、ルーク・スカイウォーカー、まさにマーク・ハミルなんですけどが、見えたんですね。でフェリシティと言ってることがもう何にも耳に入らなくなって、なんかただの音になってしまって、でもうとにかくルーク・スカイウォーカーの方に行きました。で彼がだんだん私に近づいて、マーク・ハミルさんに近づいてきたら、なんと私の前作であるゴジラの T シャツを着ていたんですね。でもう本当になんか非現実的なシュールな感じがして、というのは私の子供の頃のヒーローはまさにルーク・スカイウォーカーでしたし、僕は子供の頃ルーク・スカイウォーカーになりたかったんです。そのマーク・ハミルが僕の方をやったゴジラの T シャツを着ていたということで、もう本当に変な一日でした。Your voice sounds so much nicer here in Japan. yeah, I love to listen to you. 監督の声が日本でなぜかとてもいい声に聞こえますね。とてもいい。That's not my voice, it's the lady behind me. Oh, It sounds better. it's beautiful. I was just like, absorbed. Like I just went for you. But I was there that day, and he said to us, are you ready for your life to change? And I was like, I mean, your look, it just changed right now. We just had a handshake. I mean, this is perfect. He was like, I don't think he knows what he represents, at least to us, you know. He was quite an amazing
本当に声が美しすぎて魅了されてしまったんですがと言いながらその日私も実際に現場にいたんですけれどもマーク・ハミルさんの方から言われた言葉としてあなたは人生が変わるの準備はもうできていますかということを言われたんですね。ですけども私はそのループと握手ができている時点でもうそこで変わっているというところで本当に彼自身私たちにとってどういったものを彼が象徴して代表しているのかというのを理解されてないのかなとちょっと思ってしまいましたが本当にそれぐらい素晴らしい体験でした。はい、ありがとうございます。さあ、他にも質問がございましたら挙手をお願いいたします。さあ、それではですね、そちらの白いシャツの女性の方、はい、前の、はい、そうですね。はい、お願いします。Hello, my name is Marissa. We're from Trans TV Indonesia. I would like to ask, since now Star Wars Rogue One is the first standalone film from the original Star Wars saga, can we expect that the Rogue One story will continue as well as the saga does? And does it also give the possibility of different stories on different planets and moons to be explored in the future for the whole Star Wars legends? Thank you. インドネシアのごめんなさい、失礼しました。インドネシアのメリッサさんからのご質問です。ログワンはアナザーストーリーの初めての、アナザーストーリーということになるわけですけれども、サーガが続いているようにログワンの物語も続く予定はありますか？そしてその場合、他の惑星、他の物語というものが綴られていくのでしょうかというご質問でした。I mean, the idea with Rogue One is that if you've never seen Star Wars in your life, you can start and come and see this movie. You don't need to know anything about the franchise at all. It begins with our film and then it flows into the original Star Wars movie that we all grew up with. And so if there is a sequel to Star Wars, it's, to Rogue One, it's the original George Lucas film. And as a result, that meant that we had a lot of freedom, a lot of ability to do something different. We didn't need to set up another movie. We can be unique. And I think we're a lot braver, and it's not really what you'd expect from a Hollywood blockbuster. We've been given a lot of creative freedom, and it's a one-off event. And I can't wait for people to see it because we take some risks and do some things that you wouldn't expect in a movie like this. ローグワンはですね、本当に一度もスター・ウォーズを見たことない方にとってもですね、非常に導入部として入れる作品なんですね。何にもスター・ウォーズの、世界のことを知らない方でも簡単に入っていけるということで、そしてこのローグワンから、オリジナルのエピソード4ですね、一番最初にあった、スター・ウォーズの物語に続いていくということで、言ってみれば続編がもうすでにあるということで、ローグワンは非常に自由があったんですね。で今までのサガのものとは違う、そして非常にユニークなものが作れました。でとっても大胆なこともできましたし、いわゆるハリウッドのブロックバスター映画に、あるようなものではない、非常に一回限りと言いますか、だからこそリスクもいろいろ置いたわけで、非常に新しいものになりました。Diego, this is watch. When I say something in English and then I finish speaking, ディエゴさん、私が今喋って、そして、私が話し終わると、It's magic, isn't it? 魔法でしょ? He doesn't understand. No, I still don't get it. Why do you have a beautiful voice and then it gets ruined by that other one? 未だに理解ができないんですけど、なぜすごく美しくなったかと思ったらちょっと後で台無しになるのかわかりませんけれども、不思議です。楽しい監督ですね。ありがとうございます。さあ、質疑応答なんですが、次の質問が最後となります。はい、質問がある方、大きく手をお願いいたします。さあ、それではですね、では、どうしますかね。そちらの女性の方にしますか。オレンジの柄が入ってらっしゃる。はい、立って、はい、立っていただいて。はい。西日本放送のニタラです。フェリシティ・ジョーンズさんに伺います。若くしてオスカー候補になるなどすでに素晴らしいキャリアをお持ちですが、そのフェリシティさんにとってもこのスター・ウォーズシリーズのヒロインを演じるというのは今までとまた違った大きな意味を持ったんじゃないかと思います。出演した感想、撮影中に感じたことなどいろいろ教えてください。Yes, it was the kind of part actually that you
dream about for many years and go through scripts and to be able to find a part like this in this context and on this scale, it was very much, and absolutely as soon as I heard about it, I just was head first, I wanted to do it. And I think what was so special about it and working with Gareth and Diego, and was what felt very new about it was being able to explore a female character whereby we just accept her as who she is. So it's not that kind of thing where we often see in blockbusters where, you know, the female suddenly does an amazing fight sequence and it's like, wow, she's incredible, you know, as if she was underestimated in the first place. It was very much that it was completely treating the character like she was a person and she was an absolute equal to the is unique and a privilege for us all to be a part of. はい、まさにおっしゃっていただいた通り、もう長年さまざまなその脚本などを読ませていただく中で、こういう役を演じるということを役者として私の夢でもありました。特にこういう文脈の中でこういうスケール感を持った中でのその役を演じられるというのは、もう聞いた瞬間からぜひやりたいと思わせるものがありましたし、特に監督とディエゴと今回仕事をすることで特別、そして新しかったことというのは、この女性であるキャラクターを最初からあるがまま受け入れている物語であることなんですね。よく超大作に出てくる、女性のキャラクターというのは女性的で急にすごいアクションを繰り出して女の人なのにすごいなっていう風な反応をそのまるでみんなまさかそんな女性がそんなことができるなんてっていうそういう前提で描かれていることが多いんですね。けれども今回のジンは他の男性のキャラクターと同等に最初から描かれており、その部分が非常にユニークですし、そういう意味でこのキャラクターを演じられて大変嬉しかったです。ありがとう。ありがとうございます。はい。以上でですね、質疑応答の時間は終了とさせていただきます。皆様ご協力ありがとうございました。さあ、実はですね、ここで、本日こちらここにあります素敵な襖絵を描かれました画家の柏原新平さんが、こちらの会場にお越しいただいております。ゲストの皆様、少々ですね、お立ちいただきまして、前方の方に、はい、移動していただけますでしょうか。お願いいたします。はい、さあ、それではですね、画家の柏原新平さん、どうぞステージまでお越しください。大きな拍手をお迎えください。ありがとうございます。柏原さん、本日お越しいただきましてありがとうございます。さて、本日こちらの襖絵にはどのような思いが込められているんでしょうか。はい、映画のコピーにもあるように「希望は死なない」というタイトルがあるので、希望をテーマにそれぞれ皆さんの心の中にある希望をテーマに、はい、はい、さあ、そしてですね、実は今日は皆様へミッションがあるということで、どんなミッションなんでしょうか、柏原さん。その希望の光についてなんですが、どうしても僕一人では描くことができない希望がありまして、その希望を皆さんに星の形に描いてほしいと思って、あそこを撮っといております。はい、何卒ご協力いただけたらと思います。はい、皆さんと一緒に監督とキャストの2人で、この襖を完成させるというミッションでございますね。よろしくお願いします。それでは早速挑戦していただきたいと思います。スタッフの皆さん、準備の方よろしくお願いいたします。さあ、今回は襖絵に一つ星がまだ塗られてない星がございます。こちらを監督、そして出演の2人に力を合わせて色を塗っていただくという、そういうミッションになっております。はい、こちら花の中に星のマークがあるということなんですけれども、さあ、しっかりと、もちろん日本の筆を持ってトライということになります。さあ、それではまず最初は、さあ、監督が早速ということで行かれました。はい、さあ、今色を上の方から練られておりますけれども、はい、あ、ちゃんと2人分残してくださいました。さあ、続いてフェリシティさん、はい、お願いいたします。
ちょうどフェリシティさん演じるキャラクターのちょっと上のあたりに星のマークがございます。さあ、きれいに彩られていっております。さあ、最後、それではディエゴさん仕上げてください。よろしくお願いします。すごい楽しそうな笑顔ですね。少年が塗り絵を塗るような。監督が失敗するなよって書いていました。プレッシャーを与えてたんですね。皆さんの力で見事ミッションクリアになりますね。さあ、それではそちらにサインを入れていただきたいと思います。はい。さあ、それでは皆さんお名前を、サインを入れてください。これだけ色を塗っていただいてサインが入ると、ファンの皆様からするとものすごい襖絵になるということになりますね。はい。さあ、サインを入れていただきましたけれども、さあ、それではこちら襖絵色塗り、きっと初めて皆さんされたと思いますが、フェリシティさん、実際やられてみていかがでしたか？感想を聞かせてください。I just thought it was such a beautiful phrase to say hope is light, and then to be part of painting a star is it's quite an emotional moment, I think, for all of us. In a way, you put so much into making a film that it's a real moment when you get to share it with the rest of the world. So thank you. 先ほど言っていただいたその希望が光である、あるいはその光で象徴されるという言葉が本当に響くものがありまして、またこの星の色を塗るという作業を一緒にできる、ということにちょっと今感動してしまいました。映画作りもまたみんなで力を合わせてしたもの、それを今から世界の方と分かち合うことができる、同じように感じました。皆様ミッションご協力ありがとうございました。さあ、そして画家の梶原さんはこちらでご退場となります。本日お越しいただきましてありがとうございました。皆様ありがとうございます。お聞きください。さあ、この後はフォトセッションのお時間とさせていただきます。さあ、では皆様、真ん中の方にまた並んでいただきましょうか。はい、お願いいたします。さあ、ここからフォトセッションなんですが、ここで帝国軍のエリート兵士、ストームトルーパーも登場いたします。向かって右側にはハイランドのロードラのメンバー、そして左側には帝国のダース・ベイダー氏でトルーパーも描かれているんですよね。はい。さあ、ではですね、このスマイルに本来は敵対する両者なんですが、特別にフォトセッションご一緒にご協力をお願いしたいと思います。さあ、それでは皆様ご移動をお願いいたします。はい、さあ皆様少し後ろに下がっていただきましょう。はい。全員ですね、皆様後ろの方に。Could also take a step back, please. Take a step back. Yes, thank you very much. さあそして皆様ちょっとこう、Yes, and you can also stand closer to each other.さあ、トルーパー、大きいですね。デーゴさんが肩を張り
続きましたので、さあそれではこれでまずスチールの方からいきましょう。we'll start with はい、 still センターの方 photography. にお願いいた Please し look ます。 straight ahead, please. We're starting with the photographer's first in front of you. You look straight ahead, please. Hi. さあ続いてこちらですね。右手 And の方、 if you could please turn to your right hand, please. Because Because of the the still photographer is on your right. Thank you very much. Can you turn to your right, please? Thank you. はい。さあ続いては This side, and if you could turn to your left hand はい、 side, please. こ Left ちら hand ですね、 side. 上手側に行きますので、皆さんお願いいたします。いかがでしょうか。はい、それではもう一度セ And ンタ back ー to に the center. You 戻 look りま straight す。 ahead. はい。さあ、よろしいでしょうか。スチールの撮影はここで終了となります。続いては Now, ムー for ビ still ーです。 photography, you do notice the cameras in the back, so if you could maybe 動き wave を a つけ little てい bit た or だけますかね。 you look towards them, waving hands. Yes. Thank you very much. そのような感じで。皆さん、手を見ます。 They're 皆さんで asking 手を you 振りまし to ょう。 wave if that's alright. はい、OK ということで。はい。さあ、以上で、フォトセッションは Thank 終 you 了 very much. させていただき That ます。 concludes はい、 the social call. ありがとうございました。さあ、最後にですね、監督からローグワンの公開を楽しみにしている日本全国のファンに向け一言、メッセージをお願いいたします。Oh, Rogue One, meet DNA. Is that it? Arigato, sayonara. It means go see Rogue One. Yeah. Yes, I hope you enjoy it. We look forward to seeing what everyone thinks. Thank you very much. ぜひ皆さんご覧になってください。皆さんの感想、とても楽しみにしております。Thank you for having us here. It's great to be around stormtroopers that are nicer than the ones all around the world. The ones you have here, they're very, very sweet and polite, and that's beautiful. Please go see the film and let us tell everyone in Japan that this December it comes out. Thank you. 本日は皆様本当にどうもありがとうございます。このようにですね、世界の他の例よりも本当に優しい素敵なストームトゥルーパーに会えて嬉しいですね。そしてまた、ぜひですね、日本で12月の世界でも公開されますので、皆さんにこの作品をご覧になって楽しんでいただきたいと思います。ありがとうございます。とても礼儀正しいことです。はい、皆様どうもありがとうございます。それではご退場となります。ジーニアーズ役のフェリシティ・ジョーンズさん、キャシアン&役のディエゴ・リナさん、そしてギャレス・エドワーズ監督でした。大きな拍手でお送りください。ありがとうございました。そして帝国軍のエリート兵士ストームトルーパーでした。
スター・ウォーズ最新作ローグワンスター・ウォーズストーリー第2次記者会見を終了させていただきます。ローグワンは12月16日金曜日より全国ロードショーとなります。ぜひ劇場でお楽しみください。また、襖絵の撮影をご希望される方は PR スタッフの案内に従って Alright, how was that, ladies and gentlemen? I hope you enjoyed the press conference for Rogue One, A Star Wars Story. Of course, we will be again live tomorrow on the red carpet where we will be meeting the stars as well, up close and personal. So see you tomorrow at 4 p.m. お忘れ物なきようお気をつけてお帰りください。